Ḥaca iqedder-wen, yeɛni, j'étais aux toilettes, et comme par hasard, j'ai pensé akkenni, en ce moment, i tfunast akkenni qui ne cesse de nous rabaisser, de nous insulter, et cetera, et cetera. Elle s'appelle Naïma Salhi. Comme par hasard, moi, la beauté du ciel, la beauté du paysage, mais malheureusement, en ce moment, il est pollué, akken qqaren, l'atmosphère est polluée. Nniɣ-as, a Rebbi d yeɛni, tika-yi-d amek ara s-répondiɣ i tmexluqt-agi, sans vraiment tomber dans la bassesse am nettat. Eh ben, mi d-ffɣeɣ si les toilettes, ḥacakum, j'ai vu un truc. Bon, on va dire, comment l'expliquer ? La politique pour les nuls. Ah, c'est le bon Dieu qui m'a répondu. Naïma Salhi, aytmaten, pour ceux qui la connaissent pas, d akamyun, akka tettwalim. D akamyun. Voilà. Ne cherchez pas ce qu'il y a dans sa tête parce que allaɣ-is yesbek. Allaɣ-agi-ines, aqerru-agi-ines, aytmaten, d avulan ukamyun-nni, afag yiwet udfel. Qui dit volant dit chauffeur, neɣ il est guidé, neɣ téléguidé, akken d awen-ihwa. Ne cherchez pas son appartenance politique, neɣ son projet pour la société, parce que tout simplement, elle fait de la prostitution politique. Voilà. D akamyun. Yesbek wallaɣ-is. Ɣemz à gauche neɣ ɣemz à droite, wala ce soir, tu auras rien pour ta bouche. Tu n'auras rien à te mettre sous la dent. Ay, jmeɛ iḍarren-im, ay, d yawen ad nekcem.